Hmaisabik ah vauruang zun thil a ṭuantu pawl, cun zan tin zing tin sun tin a zoh lawng si loin nan neihmi sumpai tete nan thawh. Hi dothlennak a feh vivo thei ding i sun tin zan tin nitin te poisa thawh ti tu pawl ka lo upat hai. Ka lo upat ngaingai. Kannih cu iang a va si le tla, kan pumpe ko zo iang kan tong le tla, kan ram hrangah tin kan pumpe ko zo. Nain ramdang ramthumnak ramleng um mipi nan duh le cu dai ten nan um thei. Nitin cawl lo i hna nan ṭuan nan ngahmi puaisa nitin hi dothlennak hi ṭawhlan hi hrangah nan sumpai neihmi pawl nan pek ringring hi ka lo upat zet, ka lo uar zet. Nanmah um lo sela hi ṭawhlai hi a feh thei pei maw? A feh thei ding ka zum lo. Ya tile ruat sal hnik ula Kawlram sungah ram sungah milian taktak tampi an um. Ei thei nung thei tampi an um. Zohmanh nih hi ṭawlai an si unsa nawn lo kan ti le ka rel sual thei men. A tam sawn nih an si unsa nawn lo. Yang vek buai le tla poi tinak thinlung an nei nawn lo. An hrangah Kawl ṭong in cu an ni chong a sa chong ding lawng an zoh thlang. Khami ah ramleng um mipi nan thei tawng nan suah. Ka lungawi zet. Ka lungawi zet. A taki va dotu thawn nan danglam lo. Cu vekin tuah kan fehpi rero. Ralkap thuṭhimnak ah ralkap za kan nei le meithal a ṭul, cerek zendawng a ṭul, uniform a ṭul, ei-inn a ṭul. Tuvek fur caan ah sinsin cu hramlak ah harsa zetin cangval lakah kan um. Kha pawl hmuahhmuah a ṭulmi hmuahhmuah kha puaisa thotho si. Kan Chin mipi ah a khun vek hei ko hnik seh yang tluk in an phun an zai ding. A khun ko zohhmanh an um hrih lo ti le ka rel sual thei men. I Ramleng i panhpunak ṭanpinak puaisa in kan feh vivo mi si. A bik takin Vaurawng Chinlung Media khami hrang i theitawk suah pawl an si. Thil dang peng le tlang myone CDF pawl a dang tein fund hawlnak an nei nain Chinland cozah le Tu i ralkap Chinland cozah thuai i CNA plus CDF pawl kha pawl cangvainak ding i theitawk i sumpai hawl i hna ṭuan ringring mi vaurawng nan par ah tla upatnak ka lo pek. Aw, Thlantlang, kan ṭhe zik thlang, a rei nawn lo, kan ṭhe zik thlang, a rei nawn lo ding. Hmun thum ah lawng an tang thlang. Henry Van Ṭhio Pu kan duh tamra Pu Henry Van Ṭhio in tla an chuah tak zo. Hmun thum ah lawng an tang thlang. Kan neh zik thlang. An nehnak ding a donak ding lawng si lo. Chin mipi pumpi nih Thantlang a ding suak salnak ding ah theitawp kan suah sal ding u. Thantlang miuh hi a ding sal ding, mipi kut ah kan pek sal ding. Thantlang mipi pawl a rei hlan ah nan tlung thei ding. Tlung lawng si loin Thantlang miuh pial le thu thawng i hrangah tla thei tawk kan suah ding. Thantlang kan ṭhe le a cem lo ding, a ra vivo ding. Hi ṭhalpau dothlennak nui u tawlai hi a feh cak tuk. A feh cak tuk. Hmundang ah tun Mataya an ṭhuat rero. Manli PDF pawl nih le TNLA le an ṭuanpi pawl nih hi na Lashu pitat ting ding in an ṭhuat rero. A zate zikten lak thlang khualeng lam i ralkap umnak hmun pawl kha an ṭhuat rero. A Lashu myu cun nga zo. Mukuk mipi kut ah thleng zo. Cuvekin KIA nih Bamaw an ṭhuat ve rero ko Bamaw myu. Cuvekin kan nih Thlantlang kan ṭhuat rero lai. A rei hlan ah a zaten kan lak ding. Mipi tla nehnak kan co tam le mipi kha kan dai ṭheo. A cem hri lo, a fe vivo lai ding. Kawlram pumpi sin Min Aung Hlaing le ralkap a zung cawpi phawi ding kha kan ṭau an si. Hrekkhat cu an khua an ram ah ral um nawn lo ruangah ral nei nawn lo vekin an um ṭheo. Cun nui u ṭawl lai i a feh cak tuk. A tuan ah Kawl ralkap nih tuah ngam lo iang hmanh kan nei lo. Ralthuam nei lo mipi nan ralṭha le ra suak u tiin meithal in an hro. An that, an kap, khua an khang, inn an khang, duh duh in. Khami sin a rak thawk i Kuali le gas PT thawn marble thawn kammi gas meithal, Erican, Lai meithal, zunphir, zunmal khami ihsin a rak thawk vivo i tuni kan thleng. Khana lai ah mipi yang hmanh siar lo Kawl ralhrang Kawl uico ralkap uico pawl tuni tu tik cu caan ah Lennet aku in a nai in chin PDF CDF pawl nih tiah an thleng zo. Cozah pakhat ralkap nih Lennet aku in a nai in chin ti vek san a thleng thlang. Cu vekin hi ṭhalpau dothlennak ah a phuaisi dangdang a tuan ah media ah a rel cakcak, media ah a au cakcak kha sinak nei vek ah an cang. A rei vivo i a tak i hnaṭuan le ṭuan lo a lang vivo. Thlang. Mi nih ral an donak ah ralkap pahnih thum te maw pakhat hrawng maw pahnih hrawng maw an va thla i kha ral do awknak a sisin tu hnak i tuan i kanmah do ti vek i media i a thlah cakcak pawl kha tu cu lamzin sir ah an thleng vivo zo. Online i ral do men kha a ngah nawn lo, a tak i ral do le do lo a ra lang vivo thlang. Media i au cak cak kha sinak nei an si nawn lo. Tusan cu IT san si mithiam tampi an um thlang. A tak i do le do lo cu tu ah a tak in a lang vivo thlang i a tuan lam i media i Raldo tam bik le media i a cak bik pawl kha tu cu zin siran thleng thlang sapi sayu ṭawl i a ngah nawn lo. Cu vekin a ra vivo a fe cak tuk. Chinland cozah Chin Brotherhood ah tla kan rel ding. Chin Brotherhood nih tu ni tiangah policy an neimi ausuapi ding pakhat man an nei hrih lo. Policy nei lo a phuaisi an si. Chinland Council Chinland cozah nih policy lawng si lo 2023 Kyakal ah phuaisi pung a chi khan upri tiangin a nei i kha vekin a fepi. Cu vekin mitui ka rel vekmi kha online par ah lawng ral do men in a ngah nawn lo. A tuan lam i online i a au cak cak sinak nei vek kha zin sir ah an thleng zo. A feh cak tuk. Step by step te punghman te fe rero mi nih kha sin ni ah a ngah vivo. Cu vekin yang vekin tla tuphan le tuphan online ah aupi rero le tla anmah aa cilmi a ri i ri cilmi ti lo nih zohhmanh nih an zum nawn lo. Media i au rero, media i cak rero vek kha a zumtu miatkan sunglungkan kan ti pei cu Kawl ṭong kan sang ding i an yang tua paohpaoh thuphan si le tla aupi pawl nih lawng an zum i mipi nih an zum nawn lo. Mipi bum thei si nawn lo. Mipi hi mi aa an si nawn lo. Ni Wan San, Tan Sui Chan, Ting Sing San vekin mipi kha miasi peih na peih an si nawn lo, an fim tlang bumawk thei si nawn lo. Cu vekin yang tluk in ta kan pu Pu Zing Cung, kan chairman Pu Zing Cung i sin thok in mi zo paoh keimah tiangin kan thurelmi video edit tuah, phianhngiat kat tuah, tong sualmi lu i hrik hawl i hawl i tong sual pangmi bawh i thuphan i thedar rero mi kha a zumtu cu a rit i rit cilmi mi aa pawl nih lawng an zum. Mipi nih an thei tuk thlang. Mipi nih an thei tuk thlang. Cu vekin Chin Brotherhood nih anmah thazaang in Chin ram sungah Kawlram sungah khoi sakhan pakhat te hmanh an lak hrih lo. Khoi sakhan pakhat te hmanh anmah an lak hrih lo. Cu ti vekin tuni tiangah yang policy hmanh an nei hrih lo. An policy au suahpi ding pakhat hmanh an nei hrih lo. Hi nui u ṭawla i ṭhalpau dothlennak hi a feh cak tuk thlang, a feh cak tuk. Dawi man a ṭul. Li hlaing par ah sapi sayu media par ah lawngin thil a ngah nawn lo ti kha mipi nih kan thei, kan fiang te kan thei fiang vivo. Mipi tla sim ṭul lo, mipi bum thei an si nawn lo. Cu vekin hi Thantlang donak ah tla siseh a peh sal vivo dingmi, kan feh sal vivo dingmi hrangah mipi nih nan theih tawk nan rak suah ding. Kan nih nih kan theih tawk kan suah ve ding. Mai kan fe vivo ding. Chinland cozah a feh reromi hi ui bo men in a ding lo ding. Ui bo men in a ding lo ding. A dung ihsin au rero men in a ding lo ding, a fe vivo ding. Khami hrangah sumpai tampi a ṭul. Mipi thotho nan poimawh. Mipi nei lo cozah Min Aung Hlaing a ding suak thei lo vekin media le online par ah thuphan le thuphan rel rawh i mipi nei cuang lomi ziang a phoisi hmanh a ding suak cuang lo ding. Thuhmaan a suak vivo ding. Thuhmaan a ding suak ding. Thuhmaan a ding suak ding. Ya te le tuni tusan ah kan ṭuanmi, kan relmi, kan tuahmi pawl hmuahhmuah hi tamain kan ngan rero si ti kha kan thei fiang a ṭul. Tamain kan ngan rero. A ra sal dingmi kanmah thlah pawl, a ra sal dingmi kan muset pawl nih an ra zir le dingmi thil kan tuan rero a si ti kha zopo nih kan thei a ṭul. Thuphan i pu awk rero kha ṭangkainak santlainak a nei lo. Chin ram sungah a rei hlan ah Kawl ralhrang kan dawi suak ṭhe thei ding ti kha ka sim thei tawk, a voikhatnak ka sim thei tawk sisela ka lungawi. Tulai cu keimah ka cianmai i ruangah online ah ka lang dah lem lo. I a cang thei sung cu ka cawl deuh. Nain a ṭul le cu a ṭul vekin thusim dingin ka ready ringring ko ti te kha ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Thusut ding mipi in tla thusut duhmi um len sut sela. Yang sile tla thudik thuhmaan kan rel le mi nin hua he mi nin hua theu. Thuphan kan rel dah lo, thudik thu um ciami kan rel theu. Mi hrekhan nih cu khami thudik kha an hrangah a kha, a kha zet. Thudik hi an duh lo. Cu vekin CB hrangah Thu a than reromi le wara phian reromi pawl thuphan an rel i a reltu nih an zum lala ṭheo cu a buaithlang nasa. A zumtu minung an um lo tikah amah a reltu lila nih kha an zum lala i an relmi kha thudik an ruat lala ṭheo. Khakha minung um dan si. Minung um dan si. Ya ti le a hlan ah kan Hualngo ram ah Satawm khua ah sia pahnih firmi a rak um dah. Khakha khami sia pahnih an fir zan kha Victoria meeting ka tlung lam tuvek fur caan si ruah a tam tuk i kan kem tlungnak lamzin a min ruangah ka tlung thei cuang lo. Kiangkap khuate pawl ka tlawng ding ka ti Satawm khua ka riak zan si. Ka riak zan i thil thleng si. Satawm khua khan thinheng nasa i iang hman ka rel hri lo. Kana iang si le tla nan mipi ngaidam in dil sak aw an ti ruangah a thaizing Doikhel khua ka riak kha ka kir sal i Satawm mipi ka ko i iang si le tla nan ṭhokhan maw ṭhokhan lo maw mipi ralkap an si. Mipi ralkap an si. Cu ruangah ei ding nan pek lo i ei ding an nei lo minung an si ve hnu nu cu ei ding nan pek lo ruangah ei ding an nei lo i an that si mai a fir ah tla nan ruat ding si lo mi nih ṭha tein ngaidam an lo dil le nan ngaidam ding ngaidam an lo dil lo hmanh le khakha thil thinheng lam in lak hlah u. Nan khua kiangkap ah an um hnu nu cu zo ralkap tla si le zo ralkap tla an si le nan bawm lo le mipi ralkap an si zo nih a cawm ding tiin khuaupa le an ṭhalai khuahruaitu pawl kha ṭha tein ka sim i an ngaidam awk. An ngaidam awk ve ten kha thuphan an rel la lai i Hualngo minung thongthum hmanh kim lo nih cuti khati an ti fir lo ah an suah awk sal. A cip a ciar i kan rel le a ṭha lo. Hi vek i thuphan rel rero hi remawknak a suak dah lo. Thuhmaan thudik ka rel le remawk duh lo ah in rel lala. Ka thurelmi paohpaoh hi video edit phianhngiat kat ṭongsual minung kan si ṭongsual pang a um ve thei. Kan thurel duhmi a zaten ngaithlak i chungngung i tungta tiah yang si kan rel duhmi ti a lang keukeu mi kha tawite tein video edit an tuah i thuphan reltir in tum. Yang hmanh a santlai cuang lo. A zate kan relmi. Cu lawng si lo, kha pawl kha edit an tuah i Mizoram NGO pawl hnenah an kuat i khua aw dingin thil an tuah. Tuni tu tikcu ah Mizoram bawmnak Mizoram thawn remawk an duh cio kan duh cio kan nih hrangah a hranpa a ṭul lo. Ṭong bangawk culture yinci-hmu bangawk rinnak bangawk unau kan si cia. Khua aw ding in iang vek hmanh in va tuah hmanh u la kannih cu kan pipu san in sak tang le thlangtlak, ṭio thlangtlak ti lawng kan si men, miphun khat kan si ti kha nan hngilh pang ding ti ka ṭih zet. A iang a si le tla, hi dothlennak ah kan tuahmi cio kha muyin a um ṭheh. Kan hnaṭuanmi kan tuahmi paohpaoh kha tamai ah nan duh maw duh lo maw kan duh maw duh lo maw tamai ah a um lanta thlang ding. a um lan ta thlang ding. A phuaisi pakhat hruaitu pakhat nih thuhmaan tal cu kan rel ngam pei u. Thuphan rel rero i thuphan i mipi bumtum rero a caan a si nawn lo. A caan a si nawn lo. Cu vekin hi na ka rel ka so ve ka rel ve vo ding. AA ṭha ten an kir lo le Kawl ralhrang thawn a bang rep ah a suak le ding. Kannih Chin mipi hrangah Chin mipi pawl kan tho a ṭul thlang. Kan ram kan humhimnak dingah ralṭha tein kan suak a ṭul thlang. Cu vekin hi nah pe aw lo zetzet ka rel ding. CDF tampi NGO thinlung kan hlonh thlang ding. Ralkap thinlung kan pu thlang ding. Ya ti le CNA lut duh loin hi revolution a ṭhe tikah kanmah hna kan kir sal ding tiin NGO vekin kan dinmi pawl kha kan rem awk a ṭul thlang. Kawl ralhrang kan ne ding kan ne ṭhe le a ra dingmi a tang lai. Ṭha tein AA kan ram ihsin an suak lo le cu hna dang kan nei lai ti kha mipi nih kan thei a ṭul, theitawk kan suah vivo a ṭul. Tu tikcu tu caan ah Yakhai miphun kan hua lo, AA hnaṭuan dan hi cu kan thei lo, kan lekhan lo. Chin ram sungah kan Chin mipi kan Chin ram sung kanmah tein kan tawlrel awk ding AA nih in tawlrel sak a ṭul lo. Cu vekin an Yakhai miphun ah annih cu uar um zetmi um a miutai ti si le cu annih cu an zaten an tho ṭheh. Kannih Chinmi pawl kha a miutai ah kan fiang a ṭul. Cu vekin hi tawhlai hi revolution tetdan a rei vivo tikah Yangsi rasuak CDF tampi Lakha man kan nei hlei lo ti kha a um ṭheo. Myochit seidat tawhlai seidat nei ngaingai lo le a cem tiang tlin a har zet. Hihi kan fiang a ṭul. Kan tawhlai kha poisa nguici in ṭanphu kan phial le harsannak kan tong tikah kan tlin lo ṭheo. Kan tlin lo ṭheo. Tawhlai i seidat ngaingai a myota i seidat ngaingai nei loin hramlak ah harsa tuar hramlak ah cangval lakah ruahsur lakah harsa tuar dingin kha kan tlin lo ṭheo. Cu ruangah ram le miphun duhdawtnak myochit seidat tawhlai seidat rori kha a chi kha nih a myota i hrangah kan ṭuan cio a ṭul. Cu vekin sum a thawhtu nan neimi sumpai poisa a thawhtu pawl tla A myota i seidat rori nan thaw a ṭul. Nan nu le nan pa, nan sungkhat, nan unau Chinram ah an tang lai, Kawlram sungah an tang lai. Kha pawl zalennak ding hrangah theitawp kan suah cio a ṭul ti kha mipi hnenah ka ca duh. Yang a si le tla, yang vekin thurel kha video edit in yang vekin tuah in rel sual tong sual hawl hmanh sehla yang ka poi lo, kei cu kan na ṭuan ka ṭuan ringring ko. Hi Chin ram zalennak hrangah keimah le CDF Hualngo ram cu kan ṭuan vivo ding. Tu Thlantlang operation ah tla kannih CDF Hualngo ram tam nawn kan hliam. Mapu kan um sizung ah. Tam nawn sizung ah kan um ko. Nain kan ṭuan vivo ding. Hrekkhat hrangah cu Hualngo ram si hlei lo, iang ruangah Thlantlang ah ral nan do tla an ti thei men. Chin ram pumpi ralhrang kut in a luat hrih lo. Cu vekin a pahnihnak ṭha te an tlung lo le a pahnihnak kan ral ding an um lai. Yakhain ka hua lo, AA ka hua lo. Nain kan Chin ram sungah an ṭuan lo dingmi, an tuah lo dingmi an ra tuah le cu kha ka cu kei ka hrangah cu kan nih CDF Hualngo ram hrangah cu kan ram kukan cama ku panti khon Chin ku pan pia than khon hrangah kan do vivo ding ti kha ka sim thei tawk si hri seh ka lungawi. Falam i a voikhatnak i AA thlengmi cu Kangaw lam in Kabani ah angting in rallawn ah rallawn in Lumpi ah an lut i Lumpi sin lei le tah tarin kan thei ve ten Falam lam ah an thiar sal i 60 pawan cin an si. Cumi hnu ah lut bet an um maw um lo cu ka fiang lo. I 60 hrawng cu an lut ve i a hnu thleng bet an um maw um lo cu ka thei lo. Cun lei le ta CNDF thana chu ah AA kuzale pawl pali nga an umnak cu rei tuk zo. A rei tuk zo. Ka minu lut bet an um maw um lo ka thei lo. I 60 hrawng kha cu an lut ve ko. Cun khami ṭhe pakhat ka yang si ta. Falam ah nu hriam hna timi kongkau kha a hmaan maw hmaan lo timi kha si. Pahnihnak cu. E e phan mi maw? Aw e e pawl nih khan si. Nunau hrem kha maw? Kha kha 1977 78 hrawng ah thil thlengmi si. Palik training rak kaimi si. Tui AA pawl an si lo. Yakhain miphun 1977 78 hrawng si phun hnih ka kai Falam kan Falam phun hnih ka kai laimi ei khapi kum i thil thleng si. I 80 hrawng kha Falam ah palik tin nan rak kai pawl nih kha an rak tlaihhrem i khami sin khop pum buai in a rak buai dah. Khakha an lung awi lo i Falam mi kan that ding tin zan ah mi 50 rual nam thawn thing thawn thingtan thawn an ra suk i Falam khua minno pa pavalai pawl muahmuah nauhak tiang in a khuabuai in a rak buai dahmi si. 1977 78 hrawng si ding ka zumh. A kum ka nauhak lai ka phun ni lai si ka fiang cia lo i a kum kha ka rel sual pang ding i an nasa 24 hrawng kha sizung an iang lo i Kalemyo lam sizung an kuat si khana kha a thi tlan um hmang kha kha a hmaanmi si. Cun pakhat sal AB i an pyo i su khon si tu RFA i a relmi kha cu amah ku pain luan la khon si vai nan tha ten hei ngai u la amah thurel le thurel kha a el awk kha Kawl ralkap le CC pawng in inn do a ti. Cumi ṭhe ah Kawl ralkap sakhan hi CB nih nan lakmi maw tam CC nih ti CNF usimi CC nih an lakmi tam sawn kan nih nakin a ti lala fawn. Ṭangtlang si le yang tin i Kawl ralkap sakhan cu kan lak ding i cun an nih vekin a pi yu tuai ti bual sakhan vek a Thinshu sakhan Tuphei sakhan ti vek kha i kan nih a pi yu tuan kan lak dah lo cu kan nih cu nunnak le thisen kan seng ngaingai i tibual sakhan ah thisen far khat a far lo i cu vekin Tuphei sakhan ah a far lo i khakha thisen far lo in an nih cu an lak thiam i kan nih nih cu kan lak thiam lo i cun Matupi tla an mah lakmi si lo e e lakmi si Chinrui tla an mah lakmi si lo e e lakmi si Kawl ralhrang um lomi Lailenpi ti vek kan ting sul auh ti vek tla kha ningzaknak thiam seh le cu kha vek kha rel rero ding an si lo i thil dang mi kun dang a um maw le? Rikhodar sizung kong kha CI thil rian nei le nei lo mah kong kau seh la chun one last question ah atu lio cu video an mi tete ah khin ralhrang zalennak timi na chimnak te kha video kha an in kat le ralhrang zalennak timi kongkau na chimmi te kha an lak ngai le mah kong te zong ah khan nangmah nih chim bal na duhmi hna um sual ahcun mah kong te zong kha a donghnak ah vun kan fenh chih te law kai lawn. Minung tla cu thu kan rel ro le le tong sual pang um i a khami khami tongkam fang pakhat te kha va phisin rero tul ka ti lo i a zate nan ngai le ralhrang kan do maw kan kan bawm maw ti a lang the ko i kha cu phisin tul lo. Rikhodar sizung hi khuaisik thei a sin kan thleng the zo nain thilri tampi kan tul hri lai. X-ray X-ray set ti vek thil dangdang ṭulmi kan nei lai. Tu ah tla Thantlang operation ah kan ralkap liam tuar kha pahra an um i khana a yi paw khuai sik dingmi Victorian khuai i cumi lo cu kanmah sizung ah in refer sak i khami ah khuai ding ṭul pawl kha tuan khuai rero ko. Cu lawng si lo nau nei le yang kim ca khuai sik hmuh tiang in tuah ding in siayawan panga kan nei ve i nurse ṭuanmi pasarih thawn thilri cu kan nei kim lo nasa tawhlai i si vek in mashiya mashiya tu a cang thei dan dan in kan khuai sik kan poimawh bikmi cu x-ray set si kan nei thei hrih lo nain Champhai ah x-ray an va lak i khami x-ray vek in kan siawan pawl nih an khuai thei. Thilri cu poi maw cu kan ngah nasa nain thlakhat thlakhat ah mi thawng thawng in mipi chiangmai sawngsiau hmuh kan tuah thei. Cun mi tu relmi tong sual ci cu zo ta tong sual lo an um lo pi tong sual pang um si kan tan na tuk le kan yang lo ah tong sual pang um theu si ta lu i lu i hrik um maw um lo hi te ku ti va hawl rero na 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 cun tong sual mi cun va hmu nga ding i nan a thupi sawn tu cu kan relmi a za ten chung in an ngai le khakha a fiang ko i khami ṭongkam pakhat te va ṭong sual ruangah khatian tuah le cu khami a tuah tu a edit tu nih kha amah nih a zum lala ko ding an nih CB pawl cun dan si a lung oi. Ale khati khan a cemnak ta ka hei sim ci law law ding i kan plan lam thu lai ka thei lo. Ya ti le khalam kha kei ka ṭawan si lo ti kha ka thei lo. Cun a hla tuk i ramsung le ramsung um kan si nain phone biak thei tla si cuang lo. Kannih kan umnak kiangkap ah Kawlram fung a um lo, India fung kan hmang, annih lam ah Kawlram fung an hmang lala cun a hla tuk. Matupi lam thu hla tlai ka thei lomi a tam zet. Ka thei dingmi in sim ti lo cu ka thei lo. Ralkap dan ah sut dan si lo. Tu ah tla Thlantlang operation ah kan CS nih a hruai. A ṭulmi ka thei dingmi in rak sim. Cu lawng si ko. A dang ten ka va sut lo. Cun kan ralkap tampi an um Thlantlang do ah. Ka va sut dah cuang lo. Cun phone line um lo tikah CS nih ka thei dingmi le a ṭul a timi in rak simmi lawng ka tuah. Hi lam Tonzang lam Taingen lam hi lam kha keimah ka mawhphurhnak deuh si tikah kha lawng kha ka thei. Ralkap ah thei tam tuk hi thil ṭha si lem lo. Kan thei ding tawk kan thei le cu a tawk ko. Kanpret lam thu la kha ka thei lo. Cucu ka phi thei tawk siseh cun Yangkim hi a hramthawk a um. Kan Pathian thu ah tla a tirin thu a um ti si. Kan Bible thianghlim, kan ca thianghlim ah a tirin thu a um ti si. Hi na kan nih CDF Hualngo ram le a dangdang tla a thawk ah a thawknak thu a um. Khami thu pawl kha thuhmaan kan rel le an thinheng, an hua, rel an siang lo, rem awk an duh lo ti. Voi ziangzah remnak dingin auh cu no cu khan in kan rak tuah ti pawl tla tuni tu caan ah kan rel lo. Voi tam tuk kan rak tuah. CJDC sin dawi suak in tum. A phunphun in CJDC ah kha member men kan si lo. A hram thawktu ah kan tel. Nain khasan lai ah media an rak cak tuk tikah a phoisi tum tuk CNA, CNF thawn tla level vek ah an ruat awk tikah dawisuak in tum. Veto power an nei ruangah in suspend an ne tabik mian na sung i Caan-nak ah thu tampi ka rel tikah Khanai sin i CJDC nih in pomsal in pomsal tikah CJDC in kan suak ti si lala si. Tuni tiang in CJDC kan lut sal ti um loin CJDC a thuan nei thotho CJDC san lai ah. Cu vekin NUG kan join lo an ti ICNCC thawn an join NUG sin hlawknak cu lak thotho. Cun a thok ah a hramthoknak thu a um. Kan ram sungah Lusei ṭongṭong hlah, Mizo ṭongṭong hlah, Zahau ṭongṭong aw, na ṭong lo le lo kap that ding ti vek tiang lawng si loin khuakip ah hronak, vonak, kanmah rori hmanh kha pitming voihnih thum an rak pek dah. Mui Siwa le Rittheisi le CJDC le CNM nih a khammi cozah ṭen a ṭuanmi kan kaimi Falam mi nan kai tiin ralong tum in mi 39 thawn in kap ding in an ra dah. Cumi hlan ah an Defense Secretary hlun Salai Pa Biak Hau in kanmah Liando camp camp kan sakmi kha kap ding in an ra lut dah. Cumi ṭhe ah tender ṭuanmi saci pakhat CNM nih a sangmi lungtum in doikhel kiang ah Peter Thang nih pinming a pek dah. Kha tiang rori tiang in a hlan ah thil an rak tuah. Tuni tu caan ah kha pawl thudik kan rel le an hua lala fawn. Rel an siang lo. Remawk nan duh lo an ti. Remawk kan duh lo si loin remawk ding in CJDC nih nanmah ten rang hni hnai awk u tiin CJDC nih Pu a ret. Remawknak ding in meeting ko ding in kan ti voikhat hmanh an duh lo. Kan thuai nan lut lo le si lo le CDF Hualngo ram nan ṭhial lo le kan hmu a thei lo ti tiang rori in anmah nih thuletnak lawnglawng a um. Tu caan ah thiamthu rel rero an tum. Thudik le thuhmaan kan rel le an hua lala fawn. CJDC ah an lut duh lonak tla thil dang iang hmanh a si lo. CDF Hualngo ram a um le Chinland Council ah an lut duh lonak tla thu dang iang hmanh a um lo. CDF Hualngo ram an um Chinland Council in an suak lo le kan lut thei lo. An suak lo le tla kan tang ah kanmah CNDF tang ah an um le lawng Chinland Council ah kan lut ding ti rori si ko. Thil dang iang hmanh um lo. Kha pawl hmuahhmuah kan rel sal le an thin a heng lala fawn. Thuphan rel le rem a duh lo in ti. Kannih nih miphun in kan hua lo, annih nih cu Pathian thu biakinn i Pathian thusim nih Mizo hla Mizo Mizo ṭong i hla a sakmi hmanh kha an duh lo pi. Kannih nih kan hua lo. Annih nih cu miphun zong in in hua. Lairal ah biakinn ah Pathian thangṭhatnak hla Mizo hla in a sakmi hmanh kha complain an tuah duh si. Khavek tiang rori thinlung pumi kha iangtin ṭha tein kan um tlang thei ding. Tu ah ri le ṭiau kan lak sal ding an ti tla thil dang si lo. Rittheisi kan kaimi pawl nih ri le ṭiau nan lak sal lo i nan control lo le cu sumpai kan kan thaw nawn lo ding. Ti rori in a chiat an kain ruangah ri le ṭiau kan lak sal ding ti rel rero an si. Khatiang kha mipi nih kan fiang a ṭul. Iangkim hi a hramthawk a um. Iangkim a hramthawk a um. Cuvekin a phunphun i Chin Brotherhood hrangah Wara a phian rerotu video phian ngiatkat a tuahtu pawl kha ralhrang an do dah maw? Ralhrang do lawng si loin hi dothlennak hrangah sumpai iangzah an thaw dah? Iang vek hmanh in va tuah hmanh sehla ka thuanthu ka ngan rero, keimah le keimah mipi nih an ngan rero. Cuvekin ralhrang a domi pawl thuanthu hi tamai ah a rak cuang le ding, mipi nih an ngan vivo. Tamai ah a cuang le ding. Kan ṭuanmi nih iang kan tuah, iang thinlung kan pu ti kha tamai ah a lang leh ko ding. Iang vekin kan ṭong sualmi rak bawh rero hmanh u la kan hnaṭuanmi, kan ṭuan rero laimi nih thudik a sim thotho. Cuvekin CB thu lai hi kei cu ka sim lo, sim tlak ah ka ret lo. Ya ti le CB i a telmi ZFU Zoland Tedim ram sungah ZRA an um, CDMC in an um, Tedim PD an um, ZFU an um. Curuangah CB nih Tedim myo kan control timi tuphan. CNDF nih Falam myo ne kan control an ti tuphan. Falam myo ne sungah CDF Hualngo ram a um, CDF Zangiat ram a um, Hlawnceu a um. Falam myone pumpi kan control an ti cu tuphan Mindat cu thotho tampi rel ṭul lo. Kanplet cu thotho tampi rel ṭul lo. Matupi cu thotho tampi rel ṭul lo. An control mi hi myone hming kha an sal rero. An ṭong ringring. Nain an control mi hi za ah 15 an control lo ti kha mipi nih kan fiang a ṭul. Matupi ah tla a si cuang lo. AA thawng in AA cangnak in Matupi pawn lak nain Matupi myone pumpi CB nih an control lamlam lo. Cindui myo AA cangnak in an lak. A Cindui zate in CB nih an control maw? Khakha mipi nih fiang te kan ruat a ṭul. Cu vekin rel ṭul ah ka rel lo. Kei nih fiang te ka thei ciami a um. Kan pipu san ihsin Chin a tio duh lomi Zomi le Chin amyota a phuaichuk Chin kuza piumi Zomi le Chin ka Chin Brotherhood an si ringring te pei maw? Zomi Chin hmanh a si duh lomi Zomi kha kan pipu san ihsin Chin si duh lomi Zomi le Chin hmuahhmuah kuza ka piu ti a ngaingai i Falam myone pumpi hmanh kuza piu thei lomi myo nuaisu pakhat hrawng lawng kuza piumi kha Chin Brotherhood an si thei pei maw? Cun kan Pu Zing Cung nih a rel vekin kan Pu Zing Cung nih a rel vekin Chin le Chin ah mahamik a ṭul maw? A ngaingai ruat sal sehla. Chin cu a ṭul caan ah unau kan sinak a lang ṭheo. Tu ah tah an mipi an relmi an mipi nih hi anmah hi za ah za an ṭhokhan maw? Mipi a tam sawn ni cu miphun dang kut ah Kawl ralhrang kut ah miphun dang Khrihfa si lo mi miphun dang kut ah an ram hi an pek siang ding ka zum riai lo. Ka zum riai lo. Mi pali nga barawzan hmanh kim lo te ruangah Chin kan ṭhen aw cuang lo ding. Chin a yi ci in tuini de an ti. A poimawh caan ah cu kan Chin sinak khoi ram ah tla sisehla ziang miphun na si Chin Myo Nuai Su ti lawng ah Falam Hakha Thantlang Tedim Matu Mindat kan ti awk ṭheo. Kuza in piutu cu Chin thotho si. Cu vekin a poimawh caan ah a poimawh vivo. Anmah lawng si lo, anmah hruaitu hrekkhat pali nga barawzat kim lo te nih an fehpi rero in vekin kha rei an fehpi lo ding buai a ṭul in ka thei lo. Chin an sinak kha a rak lang leh thotho ko ding ti kha kei cu ka zum dan si. Cun thil ṭha le thil dik kan ram zalennak hrang, kan miphun zalennak hrang kan ṭuan ti kha a tam sawn an ralkap le hruaitu an hruaitu tampi nih kha an hngilh cuang lo ding in ka zum. He na feeling a feeling tukmi a ri ti ri cil pawl mi barawzat kim lo te buaimi kha kan buaipi rero a ṭul lem in ka zum lo. An ralkap thinlung ah tla a thiang ko ding. Ziah tile kan ram le kan miphun luatnak hrangah nunnak tampi an pek. A thawk ihsin khami hrang i rak thawkmi hruaitu mimal te nih an duhdui a tlun i an mer rero kha yang tik hmanh ah kumkhua in an mer thei lo ding. An ralkap pawl thinlung ah Ram le miphun duhdawtnak Myochi Seidat Tawlai Seidat an nei ruangah tuni tiang ralkap ṭuan ah kei cu ka hmu. Cu ruangah tuni tiangin an ralkap pawl hi ral vekin ka zoh lo. Ral vekin ka zoh sisehla an lut an suaknak lamzin pawl hmuahhmuah kan, kan um ṭheh. Buainak kan tuah ding. Kan tuah lo. Ziah tile an ralkap pawl thinlung a thiang ti ka fiang tuk. Tu hlan ah ral kan rak do tlang ringring ṭheo. An hruaitu pali nga te i duhduh i rel rero mi kha mipi nih tla kan buaipi rero ṭul lem in ka thei lo. Kan buaipi sawn dingmi cu kan ram sung ihsin Kawl ralhrang iangtin kan dawi suak ding. Iangtin AA kan dawi suak ding kha sawn kha mipi nih kan thinlung ah um sawn sehla ka duh. Cu vekin iangkim kha a feh vivo ding. Kan ṭuanmi kan tuahmi paohpaoh kha Mipi nih an thei, Pathian nih a thei. Cun kan nitin hnaṭuanmi kha tamai ah a rak lang leh ding. Kan ṭuanmi nih kan thil tuahmi nih kan thinlung put a lang leh ding. Kei cu tuni tiangin thlahrun awk dah ding pakhat hmanh ka nei hrih lo. Cu vekin kulik pia ku lung de ka ti rori ko. Hlawknak hrangah ka ṭuan lo, mi pumpak hlawknak hrangah ka ṭuan lo, kan miphun kan ram a hlawknak ding le kan miphun kan ram ṭhansonak ding le kan miphun kan ram a zalennak ding hrangah ka caan hmuahhmuah ka pek. Cu ruangah yang vekin in taikhai le tla ka hnih men. Poi ka ti lo. Ka ṭuanmi thei ti kha ka sim thei tawk si hri seh ka lungawi. Nidang ah kan tong a sal ding mipi tla.